Dali. Ayan yung apo kong makulit. Hi guys. Oh. Hi guys. Oh guys. Guys, nag-uho kasi siya. Diyos ko. Hi guys. So, hi guys. Hi guys. Oo. Pasaway. Hi guys. Oo. Guys, oo. Mabango ba? Guys, Oo. oo. Guys. Guys, oo. Guys, oo. Yan yung apo kong makulit. Hoy, halika ka lang. Marap ka dito. Oo. Nag-uho ka ba? Guys, oo. Ketchup on the... Hi guys. Hi guys.